Dia itu, ayah saya datang kembali dengan jaket lusuh dan cerita penuh penyesalan. Halo, nama saya Aisyah. Saya berumur 27 tahun. Saya tinggal di sebuah kondominium kecil di Shah Alam, bekerja sebagai eksekutif pemasaran di sebuah syarikat telekomunikasi. Hidup saya boleh dikatakan cukup stabil, walaupun saya masih bujang dan jarang sekali berjumpa dengan keluarga terdekat, terutama ayah saya. Sejak kecil, ayah saya sering hilang entah kemana, meninggalkan saya dan ibu dalam ketidakpastian. Tetapi pada suatu petang yang hujan, telepon saya berdering dari nomor yang tidak dikenali, nomor yang saya simpan dalam ingatan sejak saya kecil, nomor ayah saya. Saya sedang duduk di sofa, kaki terbungkus stoking tebal yang saya selalu pakai bila cuaca dingin, menikmati secawan teh tarik yang mulai sejuk. Hujan turun dengan lebatnya di luar, bunyinya menenangkan tetapi juga menyedihkan. Bila melihat nomor yang terpapar di skrin, jantung saya berdebar kencang. Saya tahu ini bukan panggilan biasa, ini panggilan dari masa lalu yang tak pernah saya sangka akan datang kembali. Assalamualaikum, Aisyah, boleh saya datang ke rumah? Saya tak ada tempat lain untuk pergi. Suara serak ayah saya di hujung talian. Suaranya sudah berubah, tidak seperti lelaki yang pernah saya kenal dulu. Kini lebih lemah, penuh penyesalan dan keletihan hidup. Saya menatap jam dinding. Hujan masih turun membasahi jendela. Saya tahu saya harus membuat keputusan. Saya menghela nafas panjang lalu menjawab, "Datanglah, saya tunggu di rumah." Setengah jam kemudian, pintu rumah saya diketuk perlahan. Di belakang pintu itu berdiri seorang lelaki tua yang saya kenali, tapi terasa asing. Rambutnya sudah memutih. Jaket lusuhnya masih sama seperti yang saya ingat dari foto lama, jaket bulu coklat dengan butang yang hampir tanggal. Dia memegang sebuah beg kain yang koyak, seperti membawa beban seluruh hidupnya di dalamnya. Saya berundur memberi ruang untuknya masuk. Bau rokok yang sudah lama melekat pada bajunya menyapa hidung saya. Dia memandang sekeliling rumah saya dengan pandangan kosong, lalu berhenti di depan gambar saya dan ibu saya di dinding ruang tamu. Dia diam, tidak berkata apa-apa. Saya mengajak dia duduk di sofa, membuatkan teh tarik hangat. Tangannya sedikit bergetar saat memegang cawan, tapi dia tidak minum. Keheningan menyelimuti kami, hanya suara hujan yang masih setia menemani. Saya tahu ada cerita berat yang ingin dia kongsi, dan saya bersedia mendengar walaupun hati saya bergelora. Saya duduk di sebelahnya, menjaga jarak agar tidak terlalu dekat, tapi cukup untuk menunjukkan saya masih ada di situ. "Kenapa ayah datang sekarang?" Saya bertanya perlahan. "Apa yang terjadi?" Dia menghela napas panjang, seolah membawa beban puluhan tahun. "Ibu dah pergi, Aisyah. Bukan bercerai tapi hilang begitu saja. Dia tinggalkan surat kat meja dapur. Semua harta benda, kereta, rumah, termasuk anjing kita, dia bawa sekali. Aku tinggal dengan hutang yang menimbun, kedai besi yang aku jual satu persatu, tapi tak cukup. Aku tak ada tempat lain untuk pergi." Air mata jatuh tanpa dia cuba sembunyikan. "Saya tak ada siapa-siapa lagi, Aisyah. Cuma kamu yang masih ada." Saya memandangnya dengan perasaan campur aduk, antara marah, kecewa, dan sayu yang dalam. Saya tidak pernah mengharapkan momen seperti ini, tapi di dalam keheningan itu, saya rasa ada sesuatu yang perlahan-lahan terputus dan mulai terikat kembali. "Kalau ayah tak ada tempat nak tidur, tinggallah di sini," saya berkata dengan suara yang lebih lembut dari yang saya sangka. Dia memandang saya dengan mata yang penuh ketidakpercayaan, seolah tidak percaya bahawa saya benar-benar membenarkan dia masuk ke dalam hidup saya yang selama ini saya jaga rapi. Ini bukan sekadar kedatangan seorang lelaki tua yang hilang, ini adalah permulaan sebuah cerita baru yang saya tidak pernah sangka akan saya alami. Dan malam itu, untuk pertama kalinya dalam bertahun-tahun, ayah memeluk saya. Saya tidak menolak pelukan itu. Dia lemah, tapi erat, seperti memahami bahawa pelukan itu adalah jambatan terakhir yang menghubungkan kami. Bau jaketnya dan rokok yang melekat membawa saya kembali ke masa kecil, ke saat saya tidur dengan teddy bear yang ayah belikan pada hari raya dulu. Saya tidak menangis malam itu, tapi sesuatu di dalam hati saya retak. Bukan kerana marah atau benci, tapi kerana rindu yang selama ini saya pendam tanpa saya sedari. Saya bertanya pada dirinya, "Ayah, tak ada tempat tidur lain ke?" Hujan masih turun di luar, dan saya tahu malam itu akan menjadi titik mula untuk sesuatu yang belum kami fahami sepenuhnya. Panggilan telepon itu mengubah segalanya dalam sekelip mata.
Selepas ayah saya masuk ke dalam rumah, saya duduk di sofa memerhati dia dengan penuh perasaan yang bercampur baur. Namanya Rahman, lelaki yang pernah menjadi dunia saya kecil dulu, kini kelihatan seperti bayang-bayang dirinya yang pernah saya kenal. Jaket coklat lusuhnya kelihatan berdebu, rambut putihnya tidak teratur, dan matanya merah seperti baru menangis. Saya masih ingat saat itu, saya terpaksa memujuk diri untuk percaya bahawa lelaki ini, yang selama ini hilang dalam hidup saya, kini berdiri di depan saya, memerlukan saya. "Awak dah makan?" Saya bertanya, walaupun tahu dia mungkin tidak bernafsu makan, dia hanya menggeleng perlahan. Saya bangun dan menuju ke dapur kecil, menyiapkan secawan teh tarik yang hangat, harapan saya sedikit sebanyak dapat memanaskan badan dan hatinya yang dingin. Apabila saya kembali, dia masih duduk di sofa, menahan cawan dengan tangan yang bergetar. Saya duduk di sebelahnya, cuba tidak terlalu dekat, tetapi juga tidak mahu membuatnya rasa asing. "Ayah, macam mana boleh jadi macam ni?" Suara saya lembut, menahan perasaan yang berkecamuk. Dia menarik nafas dalam-dalam, menundukkan kepala, dan akhirnya mula bercerita. "Isteri aku. Dia tinggalkan aku, Aisyah. Tinggalkan tanpa sebarang kata. Surat kat meja dapur, semua harta yang kita ada dia ambil. Kereta, rumah, akaun bank, semuanya habis. Dia bawa bersama anjing kita juga," katanya dengan suara serak, seolah-olah berat hati untuk mengungkap kisah itu. "Aku cuba jual kedai besi itu, tapi hutang makin bertambah. Aku dah tak ada tempat nak pergi." Saya terdiam, mendengar setiap patah katanya yang penuh penyesalan. Saya tahu selama ini saya simpan marah pada ayah, tapi kini saya lihat dia seperti seorang lelaki yang benar-benar kehilangan segalanya, termasuk tempat untuk pulang. Saya cuba mengawal emosi saya yang campur aduk, antara kesal, sayu dan sedikit kelegaan, kerana akhirnya ayah ada di depan mata saya. "Kalau ayah tak ada tempat nak tidur, duduklah di sini. Saya ada ruang lebih," saya kata perlahan, cuba memberikan harapan, walaupun hati saya sendiri tidak pasti bagaimana masa depan kami. Dia memandang saya dengan mata yang penuh tanda tanya, seolah tidak percaya dengan kebaikan hati saya. "Betul ke ni, Aisyah? Saya tak nak menyusahkan." "Saya tak anggap ayah menyusahkan. Kita keluarga. Kita kena tolong satu sama lain," jawab saya, sambil tersenyum kecil. Saya tahu ayah saya bukan lelaki yang mudah untuk menerima bantuan, tapi kali ini saya harap dia boleh mula rasa dia masih ada tempat di dunia ini. Malam itu kami duduk bersama di ruang tamu yang sederhana. Hujan masih membasahi jendela, dan bau hujan menyatu dengan bau rokok yang melekat di jaket ayah. Suasana sunyi, tapi bukan sunyi yang dingin dan menyakitkan, sebaliknya sunyi yang penuh dengan harapan yang terpendam. Saya teringat waktu kecil dulu, bagaimana saya selalu menunggu ayah pulang dari kerja, walaupun dia seringkali tidak muncul. Kini, saya tahu ketiadaan itu bukan kerana dia tak peduli, tapi kerana dia sendiri hilang arah. Saya lihat tangan ayah yang bergetar dan wajahnya yang letih, dan saya tahu saya harus kuat untuk kami berdua. "Esok ayah kena tidur di bilik belakang. Saya akan sediakan semuanya," kata saya sambil bangun dari sofa. Ayah hanya mengangguk, matanya masih memandang kosong, tetapi kali ini ada secercah cahaya kecil yang mula menyala. Perjalanan ini baru sahaja bermula, dan saya tahu ia tidak mudah. Tetapi saya juga tahu, untuk pertama kali dalam bertahun-tahun, kami sedang cuba membina kembali sesuatu yang pernah hilang. Saya berharap, dengan sedikit keberanian dan kesabaran, kami boleh temui jalan untuk menjadi keluarga semula. Di sebalik hujan yang tak henti-henti di luar sana, hati saya mula merasa hangat. Malam itu saya tidak lagi merasa sendiri. Hujan di luar masih turun dengan lebatnya, membasahi setiap sudut syah alam yang saya lihat dari tingkap kecil di ruang tamu. Malam itu, suasana di dalam rumah terasa berbeza, seperti ada sesuatu yang mula berubah, walaupun perlahan dan penuh was-was. Saya duduk di kerusi makan sambil menatap ayah yang sedang mengelap muka dengan kain tuala lusuh. Wajahnya penuh keletihan dan kesedihan yang sukar diungkap. Saya teringat betapa lama saya menyimpan rasa kecewa terhadapnya. Sejak kecil, ayah sering tiada, meninggalkan saya, dan ibu berjuang sendirian. Tapi malam ini, bila dia duduk di depan saya rasa seperti mahu memulakan sesuatu yang baru, walaupun hati saya berbisik bahawa perjalanan ini tidak mudah.
Saya teringat setiap kali saya menulis namanya di telepon, lalu padamkan, takut, berharap dan kecewa lagi. Ayah duduk di sofa kecil bilik belakang yang saya sediakan untuknya. Saya lihat dia mengeluh, mungkin memikirkan masa depan yang suram. Aisyah, suaranya lembut. Aku tahu aku bukan ayah yang baik. Aku tak pernah ada untuk kau masa kau perlukan aku. Aku pilih kerja dan duit daripada senyumanmu. Aku pilih diam daripada mendengar suaramu. Saya terdiam, hati saya perit mendengar kata-katanya. Selama ini, saya juga menyimpan luka yang sama. Tapi saya tak mau terus berada dalam kesedihan itu. Ayah, saya jawab perlahan, kita tak boleh ubah masa lalu, tapi kita boleh cuba bina semula. Saya tak janji mudah, tapi saya mau cuba. Dia mengangguk, seperti lega dapat meluahkan apa yang selama ini terpendam. Malam itu kami berbual panjang, tentang kehidupan, tentang kesilapan, tentang kehilangan dan harapan. Saya tahu ayah saya tidak sempurna, tapi siapa yang sempurna? Saya juga bukan gadis yang kuat selama ini. Saya hanya cuba bertahan dalam dunia yang kadang-kadang terlalu kejam. Malam semakin larut dan suara hujan di luar menjadi latar yang menenangkan. Tidak ada sesuatu yang aneh, tetapi indah. Dalam keheningan itu, seolah-olah dunia memberi kami peluang kedua. Saya rasa seperti gadis kecil yang dulu, yang masih memerlukan kasih sayang seorang ayah, dan mungkin ayah saya juga masih mahu menjadi lelaki yang pernah saya banggakan suatu waktu dulu. Saya berjalan ke arah tingkap, menarik tirai nipis dan memandang keluar. Jalan yang basah, lampu jalan yang berkelip-kelip, dan bunyi hujan yang tak henti-henti. Dalam hati saya berdoa agar esok membawa harapan baru, walaupun masa depan masih samar. Sambil kembali ke bilik, saya merasakan beban di dada sedikit berkurang. Ada sesuatu yang mula terbina, bukan hanya antara saya dan ayah, tetapi juga dalam diri saya sendiri. Saya bersedia untuk menghadapi apa sahaja yang bakal datang, tapi saya juga tahu, perjalanan ini baru sahaja bermula. Esok, ayah akan mula bekerja di kedai rakan lamanya, dan saya akan cuba menjadi pendengar yang lebih baik. Saya tahu tidak mudah untuk melupakan masa lalu, tapi saya mahu percaya bahawa setiap luka boleh sembuh, walaupun perlahan. Saya tarik nafas panjang, dan dalam keheningan malam itu, saya tahu bahawa saya tidak lagi bersendirian. Ada ayah di sini, meskipun dengan segala kekurangan dan penyesalan yang dia bawa. Dan untuk pertama kali dalam bertahun-tahun, saya rasa ada cahaya kecil yang menyinari hari-hari saya yang kelam. Malam itu, saya tidur dengan hati yang sedikit lebih tenang, walaupun langit masih menangis di luar. Saya tahu, esok adalah hari baru, dan saya bersedia untuk memulakan babak baru dalam hidup saya dan ayah. Namun saya tidak tahu apa yang menanti kami selepas ini, dan adakah kami benar-benar mampu melangkah bersama tanpa lagi terluka. Tapi satu yang pasti, saya tidak akan membiarkan dia pergi lagi. Hari pertama ayah tinggal di rumah saya selepas sekian lama berpisah, terasa seperti permulaan sebuah cerita yang penuh dengan ketidakpastian. Pagi itu, saya bangun awal dan bersiap seadanya untuk kerja, walaupun hati saya penuh dengan campuran perasaan, ragu, harapan, dan sedikit kegelisahan. Saya mahu memastikan ayah selesa di rumah ini, walaupun saya tahu bukan mudah untuk dia menyesuaikan diri. Bilik belakang yang saya sediakan untuknya nampak ringkas, cuma ada tilam nipis dan beberapa helai kain. Saya letakkan sebuah kipas kecil di sudut, sebab udara di Shah Alam pada waktu pagi boleh jadi agak panas walaupun hujan masih turun renyai-renyai. Saya harap ruang kecil itu dapat menjadi tempat dia berehat selepas hari-hari yang penuh kesusahan. Sebelum saya keluar ke pejabat, saya menyediakan sedikit sarapan dan meninggalkan nota kecil di atas meja makan. Ayah, sarapan ada di atas meja. Nyediakan supaya makan, ya. Saya tahu mungkin ayah sudah lama tidak biasa dengan rutin harian begini, tapi saya cuba lakukan yang terbaik sebagai anak yang mahu menjaga. Sepanjang hari di pejabat, fikiran saya berkocak. Bayangkan, lelaki yang selama ini saya anggap asing, kini menjadi sebahagian dari kehidupan saya. Saya cuba menumpukan perhatian pada kerja, tapi selalu teringat pada ayah yang mungkin sedang bersendirian di rumah. Saya berulang kali memeriksa telepon, berharap ada mesej atau panggilan dari dia. Petang itu, saya pulang ke rumah dengan hati berdebar. Saya lihat pintu rumah terbuka sedikit, dan bau rokok yang kuat menyambut saya sebelum saya masuk. Ayah duduk di sofa ruang tamu, mengenakan jaket coklat lusuh yang sama seperti malam sebelumnya, tetapi kali ini dia kelihatan sedikit lebih tenang. Mungkin keletihan selepas seharian berjalan mencari kerja.
Bagaimana hari ayah? Saya bertanya sambil duduk di sebelahnya. Dia mengangkat bahu, tersenyum nipis. Ada seorang kawan lama ajak kerja di kedai besi. Aku akan mulai esok. Mendengar itu, saya berasa lega. Sekurang-kurangnya dia ada peluang untuk kembali berdiri di atas kaki sendiri. Namun, saya tahu jalan yang bakal dilalui masih panjang dan penuh cabaran. Saya cuba menyembunyikan rasa risau saya dan menggantikan dengan senyuman yang ikhlas. Malam itu kami makan bersama. Saya memasak nasi goreng kampung yang menjadi kegemaran saya sejak kecil, dan ayah nampak terkejut dengan usaha saya itu. Dia makan perlahan, memandang saya dengan mata yang sukar saya tafsirkan. Ada rasa sayu, mungkin juga rasa bersalah. Tapi saya tahu, dalam diam, dia menghargai usaha saya. Selepas makan, kami duduk berbual di ruang tamu. Saya bertanya tentang kehidupannya selepas ibu pergi, dan dia membuka cerita yang selama ini tersembunyi, tentang bagaimana dia cuba bertahan dengan hutang yang menimbun, kesepian yang menghimpit, dan rasa kehilangan yang tak terungkap. Saya mendengarnya dengan penuh perhatian, cuba memahami sudut pandangnya yang selama ini saya abaikan. Kalau dulu aku boleh buat lain, mungkin kita takkan sampai ke tahap ni, katanya lirih. Saya hanya diam, tidak mahu menyalahkan atau membalas. Saya tahu semua itu bukan mudah untuk dia akui. Malam semakin larut, dan kami berdua terasa letih. Saya pergi ke bilik saya, meninggalkan ayah di ruang tamu dengan jaketnya yang berbau rokok. Hati saya berat, tapi saya percaya bahawa setiap langkah kecil ini adalah titik mula untuk kami kembali. Sebelum tidur, saya teringat satu perkara. Selama ini, saya tidak pernah tahu apa yang sebenarnya membuat ayah hilang dari hidup kami. Ada rahsia yang dia simpan, yang mungkin menjadi kunci kepada segala kesunyian dan penyesalan. Saya menatap siling bilik, berbisik dalam hati. Apa sebenarnya yang ayah sembunyikan semua ini? Itulah persoalan yang menggantung di udara malam itu, menunggu untuk dijawab. Saya tahu perjalanan kami baru sahaja bermula, dan rahsia itu mungkin akan menguji kekuatan kami lebih daripada apa yang saya jangka. Namun saya bersedia untuk mencari jawabannya, bukan hanya untuk ayah, tetapi untuk diri saya sendiri. Saya mahu tahu kebenaran, walaupun pahit, kerana saya percaya hanya dengan itu, kami boleh benar-benar mula sembuh. Dan malam itu, di tengah hujan yang masih setia menemani, saya berjanji pada diri sendiri bahawa saya tidak akan berhenti berjuang untuk keluarga yang selama ini saya impikan. Pagi itu, ketika mentari belum sempat menyinari seluruh bandar Shah Alam, saya sudah terjaga dengan perasaan yang bercampur baur, antara harapan dan kebimbangan. Saya teringat akan ayah yang akan memulakan kerja barunya hari ini. Walaupun saya cuba untuk kelihatan tenang, ada satu perasaan halus yang mengusik sanubari saya, seolah-olah ini bukan sekadar permulaan biasa, tetapi sesuatu yang lebih besar sedang menunggu di hadapan. Setelah menyiapkan diri, saya berjalan ke dapur, menyediakan secawan kopi tarik dan biskut sebagai sarapan ringan untuk ayah. Saya letakkan semuanya di meja makan bersama nota kecil, semoga hari ayah di tempat kerja baru berjalan lancar. Saya berharap nota kecil itu dapat memberikan sedikit semangat pada dirinya yang sudah lama terluka. Ketika ayah keluar dari bilik dengan jaket coklat lusuhnya, saya dapat melihat mata yang sedikit cerah, walaupun wajahnya masih kelihatan letih. "Terima kasih Naisyah," katanya perlahan, lalu berlalu keluar pintu dengan langkah yang agak berat tapi penuh tekad. Sepanjang hari di pejabat, pikiran saya tidak pernah jauh dari ayah. Saya coba untuk fokus pada tugasan, namun bayangan wajahnya terus menghantui. Saya teringat bagaimana hidup saya sebelum ini, tanpa ayah, tanpa kehadiran yang konsisten. Kini kehadirannya di rumah memberi saya sesuatu yang saya sendiri tidak tahu bagaimana harus saya terima sepenuhnya. Petang menjelang, saya pulang dengan harapan untuk melihat ayah yang mungkin sudah kembali dengan cerita baru. Pintu rumah terbuka, dan betul seperti yang saya jangka, ayah duduk di sofa dengan wajah yang sedikit berkeringat, mungkin penat berjalan seharian. Saya duduk di sebelahnya, menyuapkan air dan bertanya, "Macam mana hari ayah?" Dia menghela nafas panjang. "Ada banyak kerja, ramai pelanggan, tapi aku cuba buat yang terbaik." Saya tersenyum, walaupun dalam hati saya masih risau tentang perjalanan ayah yang penuh liku ini. Malam itu, selepas makan malam yang sederhana, kami duduk berbual di ruang tamu. Saya bertanya lebih banyak tentang kedai besi dan rakan lama yang menawarkan pekerjaan itu.
Ayah bercerita tentang bagaimana dia cuba untuk memulakan hidup semula, walaupun segala-galanya terasa berat. Tapi Aisyah, katanya tiba-tiba, ada sesuatu yang aku belum pernah cerita pada sesiapa. Tentang kenapa aku hilang dulu, kenapa aku tinggalkan kau dan ibu. Saya menatapnya dengan penuh perhatian, mengharap dia akan membuka pintu rahsia yang selama ini menyekat hubungan kami. Ayah menarik nafas dalam, menundukkan kepala, dan mula berbicara dengan suara yang penuh penyesalan. Dulu aku ada masalah dengan perniagaan dan hutang yang menekan aku. Aku takut nak hadapi semua ni, jadi aku lari. Aku fikir dengan lari, aku boleh selamatkan diri aku, tapi yang aku tinggalkan adalah kau dan ibu. Katanya dengan suara yang hampir berbisik. Air mata mulai menitis dari matanya yang suram. Aku tahu aku buat salah besar, dan aku tak pernah minta maaf dengan betul. Tapi aku harap kau faham, aku bukan sengaja nak tinggalkan. Saya terdiam, hati saya bergetar. Selama ini saya menyimpan banyak kemarahan, tapi kini saya melihat kesakitan seorang lelaki yang telah lama terluka. Saya merasakan beban yang dia pikul, dan walaupun sukar, saya cuba untuk memaafkan. Kita semua buat kesilapan, Ayah, saya berkata dengan suara yang lembut. Yang penting sekarang kita cuba baiki apa yang masih boleh diperbaiki. Malam itu, di tengah hujan yang masih menitis di luar, saya dan Ayah mula membuka lembaran baru. Ada luka yang belum sembuh, ada kesilapan yang belum termaafkan, tapi ada juga harapan yang mula tumbuh, perlahan tapi pasti. Saya tahu perjalanan kami masih panjang dan mungkin lebih banyak rahsia yang perlu diungkap. Tapi malam ini, saya belajar bahawa keberanian untuk mengaku salah dan keinginan untuk berubah adalah langkah pertama untuk menyembuhkan hati yang terluka. Dan dalam hati saya berjanji akan berdiri di sisi Ayah, walaupun jalan itu penuh duri dan cabaran. Sebab saya percaya, kadang-kadang, keluarga bukan tentang kesempurnaan, tapi tentang ketulusan untuk bersama dalam segala keadaan. Namun, ada satu persoalan yang masih bermain-main di fikiran, adakah rahsia yang lebih dalam menanti untuk ditemukan? Saya masih belum pasti. Tetapi saya tahu, saya bersedia untuk menghadapi apa sahaja bersama Ayah. Saya masih terkejut dengan pengakuan Ayah malam itu. Selama bertahun-tahun, saya menyimpan segala rasa marah dan kecewa dalam hati, tapi kini semuanya terbuka di depan mata. Saya termenung lama selepas dia tidur, memikirkan segala kata-katanya yang penuh penyesalan. Saya bertanya pada diri sendiri, apakah kita benar-benar bisa memperbaiki hubungan yang sudah lama retak ini? Saya duduk di ruang tamu, menatap secawan teh tarik yang sudah mulai dingin, sementara hujan terus membasahi jendela rumah saya di Shah Alam. Suasana sunyi itu membuatkan saya mengingat kembali saat-saat kecil saya ketika Ayah masih ada di sisi, walaupun jarang sekali. Bayangan masa lalu itu begitu kuat hingga membuat hati saya berdebar dan mata saya terasa panas. Namun saya juga tahu bahwa pengakuan Ayah itu bukanlah akhir dari segala sesuatu. Masih banyak hal yang perlu kami selesaikan, banyak luka yang harus kami sembuhkan. Saya bertanya pada diri sendiri, apakah saya punya cukup kekuatan untuk menghadapi semua itu? Apakah saya sanggup membuka kembali pintu hati yang selama ini saya tutup rapat? Saya teringat bagaimana dulu saya selalu menunggu kehadirannya di rumah, berharap dia akan pulang dan menjadi ayah yang saya impikan. Tapi kenyataannya, dia hilang begitu saja, meninggalkan saya dengan rasa sepi yang mendalam. Kini, setelah sekian lama, dia kembali dengan penyesalan dan harapan yang rapuh. Dalam hati kecil saya, ada keinginan untuk memaafkan dan memulai kembali, tapi juga ada rasa takut akan kecewa lagi. Saya tahu, memaafkan bukanlah perkara mudah, terutama setelah semua yang terjadi, tapi saya juga sadar bahwa memaafkan adalah satu-satunya jalan untuk melepaskan beban yang selama ini saya pikul. Saya menatap foto lama saya bersama ayah dan ibu di dinding ruang tamu. Foto itu diambil di Pantai Morib, waktu kami masih bahagia tanpa beban. Saya ingin kembali ke masa itu, tapi saya tahu itu mustahil. Yang bisa saya lakukan sekarang adalah melangkah maju, meskipun dengan hati yang penuh luka. Saya menoleh ke arah bilik ayah, berharap dia sudah tidur dengan nyenyak. Saya ingin dia tahu bahwa walaupun saya belum siap sepenuhnya, saya akan berusaha untuk memahami dan menerima kehadirannya kembali dalam hidup saya. Saya ingin percaya bahwa kami masih punya kesempatan untuk menjadi keluarga, meskipun caranya mungkin berbeda dari yang saya bayangkan.
Saya tahu perjalanan ini tidak akan mudah. Ada banyak hal yang harus kami hadapi bersama, termasuk rahasia-rahasia yang mungkin belum terungkap. Tapi malam ini, saya memilih untuk membuka pintu hati saya sedikit demi sedikit, memberi ruang bagi harapan yang mulai tumbuh. Saya menarik nafas dalam-dalam, lalu menulis pesan singkat di telepon. Terima kasih kerana jujur ayah, mari kita coba bersama. Saya tidak tahu bagaimana reaksi ayah, tapi saya berharap dia merasakan keikhlasan saya. Hujan masih turun di luar, membasahi bumi yang dahaga. Begitu juga dengan hati saya, yang perlahan mulai basah oleh harapan dan keinginan untuk memperbaiki masa lalu. Saya tahu esok adalah hari baru, dan saya harus bersiap untuk menghadapi segala kemungkinan. Namun, dalam diam, saya juga menyimpan satu pertanyaan yang belum terjawab. Apa sebenarnya rahasia terdalam yang ayah sembunyikan selama ini? Saya merasa ada sesuatu yang lebih besar, sesuatu yang belum saya ketahui, yang mungkin akan mengubah segalanya. Dan dengan pertanyaan itu, saya menutup mata, berharap malam ini membawa mimpi yang lebih baik, dan esok membawa jawaban yang saya cari selama ini. Malam itu, hati saya berkecamuk seperti badai yang tak terlihat. Selepas pengakuan ayah tentang segala kesilapan dan hutang yang menimpanya, saya terjaga dari tidur dengan satu perasaan yang sukar digambarkan. Sesuatu yang lebih dalam dari sekadar penyesalan ayah. Ada rahasia yang terlindung di balik kata-katanya, sesuatu yang dia enggan beritahu sejak dulu. Saya termenung di tepi tingkap bilik, mengamati hujan yang turun dengan derasnya di luar. Suara rintik hujan seakan-akan membisikkan rahasia yang saya belum mampu dengar. Saya tahu bahawa ayah tidak menceritakan semuanya. Ada sesuatu yang dia simpan erat-erat, sesuatu yang mungkin akan mengubah segalanya jika terkuak. Keesokan harinya, saya memutuskan untuk mencari tahu lebih lanjut. Saya pergi ke kedai besi rakan ayah yang disebutnya, sebuah kedai kecil di pinggir Bandar Klang yang sudah lama saya tidak kunjungi. Di sana saya bertemu dengan Pak Harun, seorang lelaki berumur yang pernah bekerja rapat dengan ayah saya. Pak Harun, saya Aisyah, anak Rahman. Saya memperkenalkan diri dengan hati berdebar. Pak Harun menatap saya dalam-dalam, lalu tersenyum kecil. Sudah lama saya dengar tentang kau, Aisyah. Ayah engkau memang susah nak cerita banyak, tapi dia baik orangnya. Saya bertanya tentang masa lalu ayah, tentang apa yang sebenarnya berlaku sehingga dia hilang dan meninggalkan kami bertahun-tahun yang lalu. Pak Harun menghela nafas panjang sebelum mulai bercerita. Sebenarnya, Rahman ada masalah besar dengan seorang pembekal besi yang tak bayar hutang. Tapi bukan sahaja hutang biasa, ada yang lebih rumit. Dia terlibat dengan orang yang salah, orang yang berbahaya. Itu sebab dia hilang, bukan sebab nak lari dari keluarga, tapi nak lindungi kau dan ibu dari bahaya itu. Mata saya terbuka luas, hati berdebar. Ini bukan cerita biasa tentang hutang dan penyesalan. Ada sesuatu yang lebih gelap dan berbahaya yang selama ini saya tidak tahu. Pak Harun memberitahu bahwa ayah saya pernah menerima ugutan dan dipaksa untuk menjual segala harta demi membayar hutang yang bukan sahaja melibatkan wang tetapi juga nyawa. Saya terdiam, cuba mencerna segala maklumat itu. Selama ini, saya hanya melihat ayah sebagai lelaki yang meninggalkan kami tanpa sebab. Tetapi sekarang saya faham bahawa ada sesuatu yang lebih besar yang mengikatnya, sesuatu yang membuatnya hilang tanpa berita. Saya pulang dengan perasaan campur aduk, antara kecewa, simpati, dan rasa ingin tahu yang membara. Saya tahu, untuk benar-benar memahami ayah, saya perlu mencari lebih banyak jawapan. Tapi saya juga takut apa yang akan saya temui nanti. Malam itu, ayah duduk di sofa seperti biasa, matanya kosong, menatap dinding. Saya duduk bersebelahan tanpa berkata apa-apa. Saya mahu dia tahu bahawa saya mula faham, walaupun belum sepenuhnya. Ayah, suara saya perlahan. Ada sesuatu yang ayah tak beritahu selama ini kan? Dia mengangguk perlahan, bibirnya bergetar seakan mahu menjawab, tapi terhenti. Saya tahu rahsia itu berat untuk diungkapkan. Tetapi saya juga tahu, hanya dengan membuka rahsia itu, kami dapat melangkah ke depan. Namun, sebelum ayah sempat berkata apa-apa lagi, telefon bimbitnya berbunyi. Dia melihat skrin dengan wajah yang berubah menjadi tegang. Saya tidak sempat bertanya, tapi saya tahu hidup kami mungkin akan berubah sekali lagi.
Dan di saat itu, saya menyadari bahwa masa lalu ayah bukan hanya sekadar cerita sedih, tapi sebuah kisah yang penuh dengan bahaya, pengkhianatan, dan mungkin pengampunan yang sukar dicapai. Saya menunggu dengan penuh debar, kerana saya tahu bahwa apa sahaja yang akan datang nanti, ia akan menguji kekuatan kami lebih daripada apa yang pernah saya bayangkan. Rahsia itu sudah mulai terbuka dan hidup saya bersama ayah tidak akan pernah sama lagi. Telepon ayah bergetar di atas meja, memecah keheningan malam yang sudah cukup tegang. Dia menatap skrin dengan wajah yang berubah menjadi serius, seolah-olah beban lama kembali menerpa hidupnya. Saya berdiri di sebelah, menunggu dengan penuh rasa ingin tahu dan sedikit ketakutan. Siapa di hujung talian itu? Apakah panggilan ini akan membawa kami kepada kebenaran yang selama ini tersembunyi, atau malah membuka luka yang lebih dalam? Hello, suara ayah saya bergetar ketika dia menjawab panggilan itu. Saya cuba mendengar dengan lebih teliti, tapi suaranya terlalu perlahan. Saya hanya dapat menangkap beberapa kata, seperti hutang, bahaya, dan jangan cerita kepada sesiapa. Saya merasakan jantung saya berdegup kencang, seolah-olah malam itu semakin gelap dan penuh dengan rahasia yang belum terungkai. Setelah tamat panggilan, ayah meletakkan telepon dengan perlahan, wajahnya kelihatan lesu dan penuh tekanan. Dia menundukkan kepala, dan saya tahu dia berpikir tentang sesuatu yang sangat berat. Saya coba memberanikan diri untuk bertanya, "Ayah, siapa tadi? Apa yang berlaku?" Dia menghela nafas panjang, kemudian berkata dengan suara serak, "Itu orang lama yang dulu beri aku masalah. Mereka masih cari aku, Aisyah. Hutang lama yang tak pernah habis. Aku coba lari selama ini, tapi nampaknya mereka takkan berhenti." Saya terpaku. Selama ini saya cuma tahu tentang hutang biasa, tapi kini saya faham bahwa ada bahaya yang mengancam bukan hanya ayah, tapi juga saya dan keluarga. Saya rasa seolah-olah kami hidup dalam bayang-bayang yang mengancam keselamatan kami. Malam itu, kami berbincang dengan serius. Ayah menceritakan bagaimana dia terperangkap dalam lingkaran hutang yang membelenggu, bagaimana dia terpaksa menjual semua asetnya, dan bagaimana dia cuba melindungi kami dari bahaya tersebut dengan menghilang. Namun, walaupun dia berusaha, bayangan masa lalu itu terus menghantui. Saya melihat ayah dengan penuh simpati, tapi juga dengan rasa takut. Saya tahu masa depan kami tidak akan mudah. Saya tidak mau hidup dalam ketakutan, tapi bagaimana jika bahaya itu benar-benar mendekat? Bagaimana kita nak selesaikan semua ini, ayah? Saya bertanya dengan suara yang sedikit bergetar. Ayah memandang saya, matanya penuh dengan keletihan, tapi juga ada tekad yang baru muncul. "Kita kena hadapi, Aisyah. Aku tak boleh lari lagi. Aku tak nak kau jadi mangsa juga." Saya mengangguk, walaupun hati saya penuh dengan perasaan bimbang. Saya tahu keputusan ini berat, tapi saya juga tahu bahwa lari bukan penyelesaian. Kami perlu kuat, walaupun jalan di depan kelihatan gelap dan penuh duri. Malam itu, saya tidur dengan kepala penuh dengan persoalan dan ketakutan. Saya tidak tahu apa yang akan terjadi esok, tapi saya tahu hidup kami sudah berubah. Rahasia yang selama ini tersembunyi mulai terbuka, dan kami harus bersedia menghadapi segala kemungkinan. Saya memandang ayah yang sedang tidur di bilik sebelah, wajahnya yang letih namun penuh tekad menjadi sumber kekuatan saya. Mungkin inilah saatnya kami benar-benar menjadi keluarga, bukan hanya dari nama, tapi dari keberanian untuk menghadapi masa lalu bersama-sama. Namun dalam hati saya terdetik satu rasa tidak tentram. Adakah kami sudah bersedia untuk apa yang bakal datang? Dan apakah bahaya itu benar-benar akan berakhir? Atau ia baru permulaan sebuah kisah yang lebih gelap dan rumit? Malam itu saya tahu satu perkara pasti. Kami tidak boleh lari lagi. Kami harus berhadapan dengan semuanya, tanpa mengira apa risiko dan pengorbanan yang menanti. Dan saya bersedia, walaupun hati saya berbisik tentang ketakutan yang sukar diungkapkan. Malam itu, suasana rumah saya seperti berubah menjadi medan peperangan yang sunyi. Setiap bunyi dari luar, setiap bayang di sudut ruangan, tiba-tiba menjadi ancaman yang tak kelihatan. Saya dan ayah duduk berhadapan, memegang tangan satu sama lain, berusaha mencari kekuatan dalam keheningan yang penuh ketegangan. Hujan yang terus mencurah di luar seolah-olah menggambarkan badai yang sedang kami hadapi dalam hidup. Ayah bercerita lebih lanjut tentang tekanan yang dia alami sejak dulu, bagaimana hutang itu bukan sekadar angka di atas kertas,
tetapi melibatkan orang-orang yang tidak segan menggunakan kekerasan dan ancaman untuk mendapatkan apa yang mereka mahukan. Dia bercerita tentang malam-malam dia terpaksa bersembunyi, tentang panggilan telepon yang datang tanpa henti, tentang rasa takut yang tak pernah hilang walaupun berpuluh tahun berlalu. Saya mendengar dengan hati yang berat, merasakan rasa takut yang sukar diungkapkan. Namun di saat yang sama, saya juga merasakan kehangatan yang aneh, kehangatan daripada kekuatan yang kami bina bersama. Saya tahu, walaupun kami sedang dilanda badai, kami tidak akan membiarkan diri kami tenggelam. Dalam keheningan itu, saya dapat merasakan betapa rapuhnya ayah saya, tetapi juga betapa kuatnya dia berjuang untuk melindungi kami. Saya tahu, saya tidak boleh lari dari kenyataan ini. Saya harus berdiri teguh di sisinya, walaupun risiko yang menanti sangat besar. Tiba-tiba, telepon ayah berdering lagi. Kali ini, saya dapat melihat wajahnya berubah menjadi lebih tegas dan penuh amaran. Dia menjawab dengan suara yang lebih kuat, tetapi saya dapat menangkap nada ketegangan yang dalam. Saya tak akan lari lagi. Kita akan selesaikan ini, katanya dengan tegas. Saya tahu, ayah saya sudah sampai ke titik di mana dia tidak mahu lagi menjadi mangsa keadaan. Dia mahu memperbaiki segala yang telah rosak, walaupun harganya mungkin sangat mahal. Saya melihat mata ayah yang penuh dengan tekad, walaupun ia juga mengandungi rasa takut yang tersimpan rapi. Saat itu, saya menyadari bahwa kami bukan sahaja berjuang untuk masa depan kami, tetapi juga untuk harga diri dan kehormatan yang telah lama tercalar. Ini bukan sekadar kisah tentang hutang dan pengkhianatan, tetapi tentang keberanian untuk bangkit dan berjuang walaupun dunia seolah-olah menentang kami. Saya menggenggam tangan ayah dengan lebih erat, memberi isyarat bahwa saya akan bersama dia dalam apa jua keadaan. Kami mungkin lemah secara sendiri, tapi bersama, kami adalah kekuatan yang tidak mudah ditundukkan. Malam itu, saya tidur dengan hati yang berat, namun penuh harapan. Saya tahu perjuangan kami belum selesai, malah ia baru sahaja mencapai puncaknya. Namun saya percaya, dengan keberanian dan kasih sayang, kami mampu menempuh segala badai yang datang. Saya tidak tahu apa yang akan terjadi esok atau minggu depan. Tapi saya tahu dalam satu perkara pasti, kami sudah bersedia untuk menghadapi segala risiko, dan kami tidak akan tunduk kepada ketakutan lagi. Dalam gelap malam saya berbisik kepada diri sendiri, ini bukan sahaja tentang ayah dan saya, ini tentang kita semua yang pernah terluka dan berjuang untuk harapan baru. Dan dengan itu, saya menutup mata, bersedia untuk hari baru yang penuh dengan cabaran, tanpa pernah hilang harapan dan semangat untuk terus maju. Dewan rumah kami yang kecil itu terasa sunyi sekali malam itu, seolah-olah seluruh dunia menahan nafas menunggu apa yang akan terjadi seterusnya. Saya duduk di tepi katil, menatap ayah yang sudah terlelap dengan wajah yang penuh keletihan, namun ada ketenangan yang jarang saya lihat sebelum ini. Jaket coklat lusuh yang menjadi saksi perjalanan hidupnya tergantung di kerusi, seperti lambang segala beban yang pernah dia pikul. Hujan telah reda, hanya tinggal sisa-sisa rintik yang membasahi jendela, menandakan malam yang berat itu hampir berakhir. Namun dalam hati saya, ribut masih bergelora. Segala rahasia, pengakuan, dan ancaman yang kami hadapi membuatkan saya tersedar betapa rapuhnya kehidupan ini. Tapi di sebalik segala kepiluan, ada sesuatu yang baru lahir dalam diri saya. Sebuah keberanian yang saya tidak sangka ada. Saya berdiri dan melangkah ke tingkap, memandang keluar ke jalan yang basah, di mana lampu jalan berkelipan lembut. Saya membayangkan masa depan yang tidak pasti, penuh dengan cabaran dan ketidakjelasan. Tapi saya juga membayangkan harapan, sebuah keluarga yang masih boleh pulih walaupun setelah dihancurkan oleh masa lalu. Pagi esoknya, saya tahu ayah akan keluar ke kedai besinya yang baru, memulakan babak baru dalam hidupnya. Saya juga akan terus berjuang, bukan hanya untuk diri saya sendiri, tetapi untuk kami berdua. Kami bukan hanya sekadar ayah dan anak yang lama terpisah, tapi dua insan yang sedang menyulam kembali ikatan yang hampir hilang. Sebelum saya menutup tirai, telepon saya bergetar dengan mesej baru dari ayah. "Terima kasih Aisyah, kau bagi aku alasan untuk terus berjuang." Saya tersenyum, membalas, "Kita akan jalani bersama, ayah." Namun, di sebalik kata-kata itu, saya tahu bahwa cerita kami belum selesai. Ada bahaya yang masih mengintai, ada rahasia yang mungkin belum sepenuhnya terungkap, dan ada luka yang masih perlu disembuhkan.
Saya tahu perjalanan ini akan panjang dan penuh liku, tetapi saya bersedia menghadapi semuanya. Saya menutup pintu bilik dengan perlahan, menempatkan harapan dan doa di dalam hati. Di luar sana, dunia terus berputar dengan segala suka dan duka, namun di dalam rumah kecil ini, sebuah kisah baru bermula, kisah tentang pengampunan, keberanian, dan cinta yang tidak pernah pudar. Dan saya tahu, tidak kira apa yang akan terjadi, kami akan menghadapi semuanya bersama, karena walaupun terluka, kami masih punya satu sama lain, dan itu sudah cukup untuk memulakan kembali. Malam itu, saya tidur dengan hati yang penuh kehangatan dan tekad. Esok adalah hari baru, dan saya yakin, bersama ayah, kami mampu menulis babak baru dalam hidup yang penuh warna ini. Namun, di sudut hati saya, ada bisikan kecil yang terus bertanya, apakah benar semua rahasia telah terungkap, atau masih ada sesuatu yang lebih dalam yang menunggu untuk ditemui? Pertanyaan itu tetap menjadi misteri, menanti jawaban di episode seterusnya.